HAYENG HOUGADOURIBA Paris Olympics Games 2024 da India ge NGAIRABI weightlifter SAIKHOM Mirabai Chanu na Mahak ki Shuba Olympic medal Lounaba Hotnagadouri. HAYENG Hauduna Mathang tha August ki tang 13 fawa Paris ki tongan ba mafam da pangthokadoriba Paris Olympic Games asida India ge sanaroi chamga 38 na tongan ba masana 13 da athoi ahen tanagani. Masana sing adudi archery, athletics, badminton, boxing, equestrian, golf, hockey, rowing, sailing, shooting, swimming, table tennis, weightlifting, wrestling amadi judo ni masana sing asida India gi damak medal lorakani haina panariba sanaroi sing adudi Tokyo Olympics 2022 da su medal loba ngamlakraba weightlifting masana gi SAIKHOM Mirabai Chanu, javelin throw da Neeraj Chopra, badminton masana gi PV Sindhu, boxing da Laflina Borgohen amadi nupagi hockey team ni sanaroi sing asiga iroina na badminton masana da Satwik Sairaj, Ranki Reddy, Chirag Sethi, wrestling da Astim Pangal amasung Aman Serwat, boxing masana da Niket Jarin amadi shooting masana da Manu Bakar su Paris Olympic Games asida India gi damak medal amamam lorakani havigi achoba thazaba thamnari handaki Paris Olympic Games asida Manipur ki haukiba SAIKHOM Mirabai Chanu na weightlifting masana da India gi amata ngairaba sanaroi ori Mirabai Chanu ki khwaidagi chawba achievement hairagadi Tokyo Olympics Games 2020 da silver medal amadi kumja lising ani tara taret ki world championship ta gold medal laukiba aduna oiri hayeng dagi pangthokadoriba Paris Olympic Games asida su Mirabai Chanu na India gi damang medal ama lorokani habagi thazaba akhang ahi singna thamnari Mahak lam asida duki matik experience leirabi sanaroi ama sori bani adubo handak ikui dringai da mayok nakiba ningzon faigan amadi khujeng da sokhiba maramna singna bakhradi leiraba yai haina Hairi adumakpu Paris Olympics Games asida medal ama launanabagi damak Mirabai Chanu mapum fana sem saraga leikhrei amarom da Indian Olympics Association ki President PT Usana fongdokhibada handaki Olympics Games asida India ki medal tally asi digit ani soidana yogani haibagi thazaba chauna lei haiba wafam fongdokpa leikhrabani Tokyo Olympics 2020 duna India ki gold medal ama silver medal ani amadi bronze medal mari ki mapu oiduna punna medal taret lobangamki